buatc mbuo mienh muoz. Ih hnoi yie oix mbuo mienh muoz caux yie mingh mangc yietc zungh ndiangx. Mv gunv yie taux ndau yie buatc diuh diuh naaiv guanh zienh, dongh nyei hnoi yie maaih nor video yie zoux gorngv diuh guanh zienh ninh longc zoux ndie nor wuov. Maaih yietc diuh ndau cuotv biangh siqv nyei, maaih diuh cuotv biangh yangh nyei wuov orqc. Naaiv diuh se cuotv biangh yangh wuov oc, mbuo mienh muoz-doic naaiv. Yietc diuh ninh maaih ndau ca'lengc, ninh nyei, ninh zoux yietc nyungc ndie orqc. Gunv nor naaiv dongh wuov hnoi yie zungv gorngv nyei wuov norm video yie gorngv wuov guanh zienh wuov oc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc gaax gorngv taux haaix dauh maiv gaengh buatc nor mbuo liemh nzaaih mbuo lorz gaax wuov norm video wuov, yie ziux dongh mv diuh ndie bun mbuo mienh muoz-doic mangc wuov oc. Naaiv yie oix dorh zengv mbuo mienh muoz mingh mangc yietc diuh ndiangx. Mv diuh ndiangx ninh zoux ndie naaiv. Mbuo gaax caux mingh oc. Dongh hnangv diuh ndiangx zaangc faix wuov yie mbuo lomc muoqv. Yie mbuo lomc muoqv daaih nyanc ninh nyei nzungh. Yie hnangv deix gorngv nor mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo zungv hiuv duqv aqv orqc. Maiv zuqc yiem haaix douc nyei. Oix yiem naaiv ndau. Yiem nitv ndau. Naaiv oc, mingh lorz ndie se hnangv nor deix. Naaiv mingh naaiv giemh. Butv dorngx naaiv. Mbuo mienh muoz mbuo mangc diqv dien. Ndie camv haic, ndie nzaaux sin zungv maaih camv. Naaiv oc. Naaiv yie oix gorngv diqv dien dongh diuh mv zungh ndiangx naaiv. Mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo zungv hiuv duqv aqv orqc. Naaiv lorqc. Dongh diuh ndang haic wuov diuh aqv. Ni mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo buatc normh mbuo hiuv duqv ninh nyei mbuox bei orqc. Naaiv lorqc. Diuh se, diuh se ziex oc, mbuo mienh muoz-doic oc. Ziex lorqc. Naaiv ziex naaiv mbuo mangc nongx mbuo zieqv nongx deix oc. Wuov ndau maaih duqv diuh bou nduaih hlo guaav. Mv diuh diuh bou nduaih naaiv se zuqc gaeqv nzuonx mingh duqv yietc duonx naaiv loh. Naaiv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux diuh bou nduaih, mbuo mienh muoz mbuo maiv duqv heuc haaix nyungc. Kuv haic nyei hnangv naang orqc naaiv. Daaih yie gaeqv guanh hnitv yiem gaengh gaeqv. Yie oix gorngv diqv dien dongh diuh ziex naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc naaiv. Naaiv oc, hlang haic nyei. Mv diuh naaiv ziex ndiangx se youc ndaang. Naaiv lorqc. Ndaang haic, duqv lauh haic. Mv daaih aqv naaiv. Wuov zanc yie mbuo muoqv gorn ni. Naaiv wuov zanc yie mbuo muoqv liuz ninh nyei guaan aengx zorqv bietv zengv. Gaeqv ninh nyei nzungh daaih nyanc. Mbuo pien laaic zoux in-zeiv mbuo baaux ninh nyei nzungh daaih zoux nqaai daaih zorqv zeiv ndau mbuo ngunc zeiv, daaih buov in-zeiv, hnangv buov in-zeiv nor wuov orqc. Mbuo pien laaic zoux nduov zoux in-zeiv wuov, dongh mv diuh lorqc, mv diuh se ziex oc. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux ziex, ziex ndiangx nor wuov. Mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo caux yie mangc gaax. Mv diuh se ziex ndiangx lorqc. Mv diuh naaiv ninh youc zoux ndie honv haic nyei. Gorngv mbuo dauh Iu-Mienh mbuo mv nangc haih nongc, mv nangc hiuv duqv. Hnangv ganh ziex zei, ganh ziex zei caux wuov jiex zong gorx, wuov jiex zong gorx nor ninh mbuo nongc camv. Ganh ziex zei ninh mbuo yaac nongc camv dongh mv diuh ziex naaiv. Mbuo Iu-Mienh nor se mv diuh nor mbuo mv nangc hiuv duqv nongc. Ganh zengv ninh mbuo gorngv daaih nor se dongh mv diuh ziex naaiv se ninh zoux duqv ndie camv haic. Camv-buonc mv diuh ziex se mbuo nongc ninh nyei ndau wuov, naaiv, nongc ninh nyei ndau ga'nyiec deix ndopv oc. Ziex se ganh gatv ndopv daaih, gatv ndopv daaih aengx zoux pui nqaai daaih ninh mbuo nyienz muonc zoux banh mbuonv daaih, zoux banh mbuonv daaih nongc dongh mv diuh ziex naaiv oc. Oix gorngv diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih Iu-Mienh mbuo aengx hiuv duqv nongc deix diuh jiex orqc. Naaiv ganh ziex zei waac yiem yie mbuo naaiv nor ninh mbuo heuc zoux wuov diuh cây quế nor wuov. Cây quế, diuh se cây quế rừng. Maaih mienh haih nongc, maaih mienh haih zuangx yiem baeqc norm deic-bung ninh mbuo zuangx diuh jiex youc zuangx daaih maaic duqv nyaanh camv. Mbuo naaiv deic-bung nor mbuo yaac mv haih nongc, maiv haih zuangx daaih maaic nyaanh. Mbuo zuangx daaih ninh mbuo maaic ndau wuov ndopv. Naaiv gorngv diqv dien diuh jiex naaiv ninh zoux ndie, dongh mbuo haaix dauh, mbuo wuov, mbuo nyei nziaamv mbuo maaih zorpc zuqc ndau wuov dorngh se mbuo nongc diuh jiex nongc ninh nyei ndopv zoux duqv ndie la'sic henv. Aengx caux zangv haaix dauh bungx yiec baeqc, bungx yiec baeqc mbuo zungv dorh diuh jiex mbuo zoux muonc zoux banh mbuonv daaih nongc ninh nyei ndopv nongc ninh nyei wuov kuqv zoux banh mbuonv daaih mbuo nongc mbuo zorpc zengv lungh duonx mbuo zorpc zengv lai hnaangx, zorpc zengv lai, zorpc zengv hnaangx zouv daaih zungv ninh zungv la'sic henv dongh diuh naaiv. Camv buonc se hnangv ndau wuov ganh ziex zei, ganh ziex zei nor se ninh mbuo zoux banh mbuonv daaih ninh mbuo zorpc wuov lai hnaangx zouv hnangv dongh diuh naaiv lorqc. Yietc zingx dongh diuh, diuh se heuc jiex lorqc. Aengx caux zengv yietc diuh ndie, dongh diuh naaiv mbuo diuh jiex naaiv se mbuo nyanc camv se ninh mbiev mbuo nyei ndau wuov mbatc nziu, bun ndau wuov nziaamv-gauv mingh duqv tong, mingh duqv yiem mbatc nziu mingh, ninh juix mingh 100 norm dorngx, 100 norm dorngx yiem mbuo nyei buonv-sin, bun nziaamv-gauv mingh duqv tong dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv dongh diuh naaiv mbuo gorngv taux mbuo nyanc diuh nor se mbuo nyei nyaah se ninh maiv haih butv gaeng. Dongh diuh naaiv oc, nyaah maiv haih butv gaeng weic zuqc ndau mv diuh jiex ninh nyei ndie ninh maaih yietc diuh ndie daaih doqc deix, doqc deix gaeng yiem nyaah wuov. Caux zengv haaix dauh nyaah mun, mbuo nyanc mv diuh jiex nongc ninh mbuonv, ninh la'sic henv. Caux zengv haaix dauh butv haa, haaix dauh butv haa caux gaang mun, butv haa daaih gaang mun wuov, gaang hoc mun se mbuo zungv dongh diuh lorz diuh jiex naaiv lorqc. Mbuo liemh nzoih maaih camv mienh muoz yie biou ndaam se maaih camv mienh muoz maiv hiuv duqv diuh, maiv hiuv duqv diuh jiex orqc. Aengx caux zengv yietc diuh se diuh jiex naaiv se ninh se mbiev mbuo nyei nqorngv-faamv. Ninh mbiev mbuo nyei nqorngv-faamv aengx caux zengv haaix dauh butv baengc, butv mbatc nziu baengc, se mbuo zungv nongc naaiv diuh jiex. Mbuo nongc ninh nyei ndopv zoux muonc bun mbuonv daaih mbuo zorpc zengv lai zouv fai mbuo nyanc ninh la'sic henv zouv zuoqv. Aengx caux zengv yietc diuh, mv diuh se ninh mbiev ndau wuov mienh sieqv mienh, mienh sieqv mienh. Aengx caux zengv yietc diuh se mbuo haaix dauh mienh sieqv mienh mbuo dorh gu'nguaaz nyei, mbuo maiv maaih nyorx gaux bun gu'nguaaz hopv, se mbuo se nongc mv diuh lorqc. Nongc diuh gaeqv qiex ndiangx daaih mbuo nzaaux sin yaac duqv, buov wuom hopv zungv duqv. Nongc ninh nyei ndau wuov qiex, ninh nyei ga'nyiec ndopv, mbuo dorh daaih buov wuom, ninh la'sic henv oc. Haaix dauh mienh muoz doic maiv maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv wuov. Aengx caux zengv yietc diuh se ninh se zoux fiu ndau wuov ga'naaiv mun, gorngv taux da'beiv daaih mbuo nyei buoz-zaux mbuov, buoz-zaux kaux, buoz-mborqv mun, haaix zanc maaih nziaaux naam se ninh mun se mbuo se nongc diuh jiex naaiv. Naaiv oc. Aengx caux zengv yietc diuh se haaix dauh mienh muoz doic nqorngv mun, nqorngv mun fai se kungx maaih yietc bung mun hnangv, mbuo nyei yietc bung nqorngv mun hnangv, mbuo zungv nongc diuh buov wuom hopv la'sic henv. Naaiv buov wuom aqv fai se mbuo zoux naaiv ninh nyei ndopv nqaai daaih, mbuo zoux banh mbuonv daaih se mbuo peux wuov wuom hopv se la'sic henv dongh diuh jiex naaiv. Camv mienh muoz doic ninh mbuo maiv hiuv duqv. Guon se ganh ziex zei nor ninh mbuo nongc camv. Caux zengv huaav Meiv Gorx nyei gaanx ninh mbuo zungv gan zeiv ninh mbuo Meiv Gorx nyei ih saeng ninh mbuo nghiên cứu cuotv daaih dongh diuh jiex naaiv ninh zorc duqv deix baengc la'sic camv naaic yie gan ninh mbuo gorngv daaih oc. Mbuo mienh muoz doic mbuo hiuv duqv aengx caux zengv maaih yietc diuh nor, naaiv haaix dauh mienh muoz doic ndor mbuo nyei hmien nor haaix mbuo butv diuh mueic. Mbuo nyei hmien butv diuh mueic mbuo zungv dorh diuh daaih mbuo nzaaux, buov wuom daaih nzaaux hmien zungv, deix diuh mueic naaiv zungv haih mitc oc. Se gorngv diqv dien dorh diuh jiex daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz hiuv duqv. Naaiv ndie naaiv se yietc baeqv nyungc haaix lauh zungv buatc maaih ndie nyei. Gorngv se mbuo maiv zienh lorz maiv zienh mangc deix mbuo maiv hiuv duqv se mv diuh ndie se nongc zoux haaix nyungc hnangv oc. Gorngv taux mbuo zienh mangc deix mbuo zienh lorz deix yiem guaix ndau wuov internet wuov, caux zengv guaix mbuo faaux guaix Google mingh mbuo search, mbuo ih zanc mbuo maaih phone nyei, mbuo maaih phone maaih mạng 3G 4G oc, mbuo maaih naaiv internet nor se mbuo gunv faaux naaic mingh mbuo lorz, lorz nor se yietc dingc se haaix nyungc zungv mbuo maaih mbuo lorz buatc. Weic fungc nor yie hiuv duqv buov ndie daaih yie gorngv. Weic naaiv mbuo yaac maaih sou, mbuo yaac maaih sou daaih mbuo gorngv, mbuo zungv aengx nongc ziex oc, mienh gox mienh zungv aengx nongc ziex nor ninh mbuo gorngv mbuox mbuo nor mbuo aengx hiuv duqv. Aengx caux zengv ndau gu'nguaaic mạng internet ninh yaac maaih camv, mienh kuv ndau nghiên cứu daaih, mienh kuv dorh faaux naaiv daaih, dorh faaux guaix internet daaih an zengv nor se wuov weic haaix nyungc mbuo maiv yiem naaic lorz oc. Naaic se dapv beiv daaih naaic mienh kuv zouv jangx hnaangx nor mbuo yaac mv zuqc zouv hnaangx nor mbuo kungx hiuv duqv mingh banh dieh, banh dieh daaih nyanc hnaangx hnangv nor se mbuo yaac yaauc nyei oc, mbuo yaac maiv zuqc se zouv hnaangx. Naaic se dapv beiv daaih hnangv deix, mienh kuv zouv jangx hnaangx mbuo kungx hiuv duqv banh dieh nor se mbuo aengx banh yaauc deix. Se gorngv zunv naaiv mv buov naaiv, mbuo mienh kuv nghiên cứu cuotv daaih kuv hiuv duqv mv buov ndie naaiv ninh nongc zoux haaix nyungc haaix nyungc nor, se mbuo zienh lorz deix, mbuo zienh lorz deix zienh mangc deix nor se mbuo hiuv duqv daaih mbuo cingx daaih gorngv duqv cuotv an naaiv oc. Weic hnangv nor deix yie cingx daaih gorngv duqv cuotv mv buov dongh mv buov ndie naaiv an zengv naaiv yie duqv daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz, yietc kaaix mienh muoz yiem hnangv norm deic-bung yiem yietc norm lungh ndiev zungv mbuo zungv hiuv duqv oc, hiuv duqv dongh mv buov ndie daaih ninh nongc zoux haaix nyungc haaix nyungc nor. Gorngv yietc dauh mienh maaih yietc dauh nyei gong, maaih deix meih mbuo aengx maiv duqv kungx nor hlaaix, maiv duqv kungx lorz nor se meih mbuo duqv mangc. Taux ziangh hoc meih mbuo kungx meih mbuo mangc yiem norm video nor zungv meih mbuo zungv hiuv duqv aqv. Hiuv duqv se dongh mv buov ndie ninh nongc zoux haaix nyungc haaix nyungc aqv. Yaac se gorngv diuh jiex naaiv, diuh jiex nor zungv gorngv setv aqv. Dongh a'cangv aengx gorngv taux haaix dauh bieqc zaih deix maiv gaengh jangx, maiv gaengh buatc norm video yiem guaan mangc nor se meih mbuo zatv daaux nzung guaan daaih meih mbuo mangc dangh dueiv nor se meih mbuo hiuv duqv mv diuh jiex se ninh se nongc zoux duqv haaix nyungc ndie, zorc duqv haaix nyungc baengc aqv. Norm video taux naaiv zungv liuz aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic muangx yie gorngv dongh mv buov gauh camv orqc. Muangx yie gorngv dongh mv diuh jiex naaiv ninh zoux ndie zorc baengc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Gorngv taux dauh mienh muoz-doic buatc norm video zungv nongc duqv zuqc nyei nor, guei aengx hnangv baeqc norm video nor, yie oix meih mbuo tengx yie share daaih bun yietc kaaix mienh muoz-doic yiem lungh ndiev duqv mangc norm video daaih hoz daaih ninh mbuo qiemx zuqc nongc dongh mv buov ndie naaiv ninh mbuo yaac aengx mangc liuz norm video nor ninh mbuo aengx lorz duqv buatc daaih yietc kaaix aengx duqv ga'ganh aengx mingh lorz duqv, maiv zuqc ndortv zinh maiv zuqc ndortv nyaanh hei mbuo mingh maaiz ndie hnangv naaiv hnangv wuov orqc. Se laengz zingh mbuo mienh muoz-doic la'sic camv. Tov buangh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic yiem da'nyeic norm video.